Sehingga dahak yang melekat di paru-paru dedek bayi bunda itu akan bisa keluar. Nah, setelah keluar, bunda jangan langsung berdirikan ya si dedek bayinya ya. Takutnya dedek bayi bisa tersedak. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bidan Irawati. Nah bunda, pada kesempatan kali ini Bidan Irawati mau membagikan tips bagaimana cara mengatasi batuk pada bayi atau balita. Nah bunda, gerakan ini yang nanti akan Bidan Irawati sampaikan itu adalah gerakan cukup dengan menepuk-nepuk bagian tubuh bayi saja ya. Bagian tubuh bayi mana yang harus kita tepuk untuk mengatasi keluhan batuk pada bayi kita? Nah, oke. Di sini Bidan Irawati ada contoh bonekanya ya. Misalkan ini adalah bayi. Nah, ketika bayi kita itu mungkin ada keluhan batuk yang tak kunjung sembuh, sudah berobat namun batuknya tak kunjung sembuh dan sudah diperiksakan ternyata hasil labnya normal semua. Nah itu untuk mengatasinya supaya bayi bunda itu batuknya segera mereda atau cepat sembuh. Ketika bayi bunda itu sedang batuk atau sedang mengalami batuk, bunda bisa posisikan bayi bunda miring, baik menghadap kanan ataupun menghadap ke arah kiri. Kemudian bunda bisa lakukan gerakan tepukan pada bawah ketiak si dedek bayinya. Jadi tangannya bunda bisa dipegangin tangannya, kemudian tepuk-tepuk di area bawah keteknya seperti ini. Tepuk, tepuk, tepuk. Tepuknya jangan terlalu pelan dan juga jangan terlalu keras ya bunda. Nah, seperti ini. Secukupnya saja ya bunda, senyaman si dedek bayinya. Setelah ditepuk di area bawah ketek, baik bagian kanan maupun bagian kirinya, sama ditepuk juga. Tangannya boleh dipegangin. Kemudian kita lakukan tepukan lagi, yaitu di area belakang atau punggung belakangnya. Posisinya seperti ini tangan kita ya. Ditepuk yang kanan, kemudian yang kiri. Kanan, kiri. Kanan, kiri. Secukupnya, kemudian bagian atasnya ditepuk. Setelah itu kita tepuk juga bagian dada depan. Ya, secukupnya juga ya bunda ya. Biasanya kalau kita sudah menepuk-nepuknya seperti ini, itu sebenarnya fungsi gerakan dari tepukan ini untuk mengencerkan dahak atau memecah dahak yang ada di paru-parunya, sehingga dahak yang melekat di paru-paru dedek bayi bunda itu akan bisa keluar. Nah setelah keluar, bunda jangan langsung berdirikan ya si dedek bayinya ya. Takutnya dedek bayi bisa tersedak dan dahaknya bisa masuk ke paru-paru. Itu bahaya sekali ya bunda kalau masuk kembali ke paru-paru. Jadi tetap dimiringkan sampai semua dahaknya keluar. Atau ketika bayi bunda kesusahan untuk mengeluarkan dahaknya, bunda bisa memakai baby oil di tangan bunda, kemudian bisa memijat pelan di arah bawah dagu si dedek bayinya. Jadi di leher bagian tengah sini, bawah leher sini dipijat ke atas seperti ini. Ini untuk membantu mengeluarkan dahak yang susah keluar tadi seperti ini. Nah, itu tadi adalah gerakan simpel supaya mengatasi batuk pada anak bunda ya. Semoga bermanfaat dan batuk anak bunda segera sembuh ya. Cukup sekian yang dapat Bidan Irawati sampaikan pada kesempatan kali ini. Kurang dan lebihnya Bidan Irawati mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.